Tiprasarok tabukbo tola kalaijak. Nwngnani toi kwrwi, chanani mai kwrwi, sagori kwrwi. Omo hai kheno bisi burum burum jwngjal bai kati laiwi ma phai. Dangaima dangaiphani simi huk khailai chalai phaimani siri sitini chini tongmung chamung yakarwi kuchugo kana hinwi chaitok lai phaimani tabukbo kuchugo kamaya. Bini dophani borok talo sangwi soikapung Tiprasarok tabukbo nwngnani toi kwrwi, chanani mai kwrwi, chumnani ri kwrwi. Bisi burum burumno jwngjalno sagwi rogo sorkarno. Sorkar lai sago nongno ang ronai, kintu phai chi nai phaimani kwrwi. Omo hai kheno 48 Koromsora bai khopjak Modon Mohon Ruajaparani kami belaino jwngjal tekto tabuk wngwi tongo. Watwini jora tabuk nwngnani toi kwrwi, watwi phaikai nokni sanjini toi yachakwi ma nwngo hinwi sakha. Watwi phaiya kaibo omo hai kheyoi hakor hakor salamwi je yong bagwi tongo, yong twi tongo, sipro habwi tongo, yongla habwi tongo, omo hai jagani toino socha jalaiwi khoklaiwi ma nwngo. Tiprasarokni je laibuma lai arai khe swijagwi thansinai, obo bo siliya. Tiprasarokni thinang lai obo di ongsinai, obo siliya. Sobolai phainai phainai, sobolai phai khaibainai. Tiprasarokno sobolai phai bachi rw phaisinai. Nai nai di Chubalai TV ni bwkhaktwi. Habjak hinba boro akhai rwgwibo simaya, rwgkhaiba ase habo. Boro nwngjak sini akha. Hingke watwi bo joto watwi twi pui thangkhe bwrwi khe khainai. Aya watwi thakai salai laphai tuli. Watwi thas thakliya hingkai. Watwi thakya kai sanden toi achai tongnai tuli. Amayo. Koi bosor khe tongkhna, koi bosor ka? Ba ta khukche basarok bwtwirok twi bai dong bo. Je hakhe ma tongo? Hakhe ma tong phali. Atama. Hingke noni oro kunu mane kebo phai sabai ya diba mane mahai rogo. Chwng nongno je kunu borok rokno sal ya diba nong mane chwngno kuwa rok kudu di rok hinwi. Ro bai de mle boko phai ya bole. Oho, kharma swngjak khe twi malung japhai nai jo. Aphai. Obo ron bagwi no mane rugi sugi bo bari na. Rugi sugi bo. Hor tabo naiphai mane trisan no naiphai mane. Bini mokol kwchang wngkha mahai rok twi nungo. Omo hai rok mwkhang su wngkha rugi bari nai phle. Piyak ya se ma hino. Piyak se ma hino ai phle. Hingke aro tabuk. Obo no nijeni khoi manu khe da. Nai de, bon kwa bahai. Nai de ba, gati bai tong. Aro ni sini nung da jao. Ai ma tong phle. A boro. Aro manu ja phle no. Obo lai tau. Aro hakka gene nophang wa muthu di hino. Harung jaga rok nophang rok. Hingke harung jaga rok nophang rok jodi hakor muthu kai nobor twi nung na. Manu ya tong nai phle. Ile manu nai phle. Hingke nogo puski nok se twi manung nana. Puski ni rok bai nai ma tong no cha tha. Omo dili twi khoke dili twi ma sago. Tabo twi khoke twi, tabo twi sai ma thanai phle. Ta diphoro saljak, ta a salan nangya. Nok siya pur rogo kebo kwrwi phuru pun musuro twi ning thangkai le. Thangkai tamo a so silang siya ro, ai khe ning. Abono manuk siya phle no. Ayo, ayo. Ikan kambo khe na hai hai bai khuk. Musuk purun nung jahini bai khuk kwa salai toi lai tong yana. Ai phle. Tam para hinja injok mo? Ndo. Modon para. Modon para no, Dumasar area phle? Oh. Hai khe no tini mai bo. Akol khuk mai. Borom nung sinani akhayo. Ai phle.